Wyn Thomas yn codi. Bowen. Opsiynau gan Llanelli. Wolo. At Griffiths. Oedd gyda le o flan Griffiths. Mynd am y gol mae fe hefyd. Oedd hi ddim yn bell. Mae Wolo yn gyflymach na Hoi. A bydd Wolo yn awyddus i fynd heibio Hoi ar ôl y dacl yn gynharach. Mae'n mewn at Bowen. Bowen yn mynd am y gol. Ymdrech dda gan Jason Bowen. Mae Bowen yno eto, Bowen am y gol! Ar un adeg o'n i'n meddwl bod ni'n mewn, mae'n fe wyrodd i heibio'r postyn. Bangor yn bygwth. Brewerton ar peniad y taro'r bar. Digon o grysau glas. Yng Nghwrt Cosby, Llanelli, Garside, Brewerton yn codi. Mae'n y gyfle i Les Davies. Mae'n gol i Bangor. Mae Big Les wedi taro eto. Ac ar ôl colli'r sadwn diwetha, mae Bangor wedi taro nôl. Llanelli dim, Bangor un. Nicky Ward, sy'n dros y bil. Mae'n un beryglis eto, Brewerton, ond nofiad o Brewerton, mynd o beniad, mae'n y gol gan Garside, mae'n ddwy i Bangor, yn mynd i taro eto, ac ydyn nhw wedi ennill y gêm yn Llanelli. Andy Legg yn cyfuno'n dda, mae'n ôl gan Legg, beniad yn ôl iddo fe, gan Ashley Evans yn ei chod iddi. Moses yn ceisio bygwth, mae'n cosbeth pawb, mae'n mewn i'r gol, a mae Llanelli yn ôl yn y gêm. Adam Holm, yr eilid wrth i'n llais i gyrraedd yr uchelfannau, mae Llanelli wedi sgorio. Bwyd wedi cael cerdyn melyn. Mae dadlen parhau yn y cornel yna. Mae Wyn Thomas wedi ddanfon o'r cae. Ni'n credu bod Wyn Thomas, mae Wyn Thomas yn cerdded o'r cae. O, rhai dweud, dwi'n siŵr beth sy'n digwydd fan yna. Ni'n dyfalu fan hyn, ond dwi'n cymryd bod Wyn Thomas wedi dweud rhywbeth wrth y dyfarnwr Dean John. Andy Legg sy'n ei gosod i yn edrych am Grys Coch. Legg ar croesiad, Grys Coch! Llanelli wedi taro nôl i'r rwystro Bangor. Llanelli 2.